Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 19 tarík, 8 mac, 2024. Mor báiyain, onorar muúntu kessú Bormar mutallek hóbora hóbori loiyaré de asé, mui onorar muúntu házir óiyum. Yiánor mazé ekkán riportor mazé lekédde, ziín de asé, e parti de asé, manúic ókkol, yáttu kessú doóine, kessú uttore loi giyé goi Rohingya ókkol. Tóile ziín manúic ókkol de asé, córai loi giyé goi, ek zagattún arek zagat loi giyé goi, boóut dure dure loi giyé goi, tounor manúic ókkol kessú doóine loi giyé goi. Tóile entu ei Saira fara asé de ikká loi giyé goi, entu uttore kessú loi giyé goi. Tóile hítarattún háite, loite, dabai ocót goittí, beca beci de asé mockilot fori giyé goi, beca beci mockilot foronor zoriya maincóttu de asé fuain sáindottú beca beci ki ói zar goi, ocúk ói zar goi. Eçé news motafek buzá zadde, ítarattún de asé dhariya biyaram óiye, dhariya biyaram óiyaré de asé háit zon foijjonto manúic mara giyé, héen hoiyaré lekkéra. Tóile gota hailla ziyán riportor mazé leikké, The Arakan Express Newsor mazé leikké, yiánor mazé hás gorí leikké de ki hoilé, ziín de asé Mongdu tounottún de asé Rohingya ókkolore de asé uttore kessú, doóine kessú loi giyé goi, éçe loi giyé de zaga hínor mazé tarattún háite loite muckil ór. Tóile de asé tarare dabai ocót goríbar honó cúzuk nái, dabai ocót goríbolla zai no farer. Tóile mane ziyólhanar moton gorí táikke, háite loite muckil ónor zoriya, dabai ocót gorí no faranor zoriya de asé, kessú fuain sáindottú endilla bura maincóttu de asé dhariya biyaram óiye, héen hoiyaré lekér. Yián óilde The Arakan Express Newsor riport. Yiántun arekkán Bangla Newsor mazé de asé kessú hotá uçí aiccé, zibá de asé Sinaye de asé Bormar militaryre saport goré. Tóile Amerikaye de asé zibá Bormar de asé zatiyo oikko sorkar buli hoiyaré zibá NUG de asé sorkar gothon goijjé, zibá hawar uore sorkar gothon goijjé íbare, íbare saport goré. Ei Sinar torfóttun hoito sadde zibá de asé 2025 salor mazé Bormai military de asé zibá nirbacon goríbo hoór, híbare de asé ki goríbo, nirbacon íba de asé sóri gorí gorí de asé gonotantrik firi aníbo. Héen hoiyaré Sinar torfóttu hoór, kintu Amerikaye de asé 2021 salor mazé military de asé sorkar kúp gorí loonor baade lóti Amerikaye haré saport goré, NUG re de asé saport goré. NUG re de asé kessú kormokorta ókkol liyaré de asé, lidar ókkol liyaré de asé, endilla Amerikar duizon de asé, dhoóñr dhoóñr de asé neta loiyaré boithókot boiccíl gota hailla. Héçe de asé beca beci hotábattíri hoiyé, yián de asé mein de asé riport uçí aiccé de, Iraboti riportor mazé de asé uçí aiccé. Tóile ziín ei Amerikar de asé duizon kormokorta ókkol loi ziín boiccé, ítara de asé mani ziín militaryr biruddé tiyar de asé, ítara de asé sorasori tara ki di zaibo hoór, saport di zaibo, tarattú zeddúr de asé ki gorá foré, saport diya foré, eddúr di zaibo hoór. Kintu hás touror uore de asé Asia decór fokkóttun de asé, zibá ASEAN asé, ASEAN decór fokkóttun hás gorí Bormar military janta sorkar zibá asé, híbare de asé Sinaye beca beci saport gorér de yián dahá zar. Oçákottún Sinaye saport gorér, eçákottún de asé NUG re Amerikaye saport gorér. Kintu ekzon loi ekzon thani aní no farer fán. Arekkán newsor mazé de asé uçí aiccé de ki en hoilé añára onorare agottún hoiyí. Tóile newsot uçí aiccé de ki en hoitó sailé, ítara oinno honikka zodi héndilla ei Bormar mutallek zodi beci kessú gorí zatte óile yián bála no óibo, héen hoiyé de yián óilde Amerikare target gorí hoiyé fán óibo. Tóile mani ek ek zone ek ek partor mazé thanera. Te Bormar hálot hondilla gorí firi aibo de yián Allah malum. Yián óilde Bangladecor newsor riport. Yiántun arekkán news, aziya biínna lóti de asé, mani 18 tarík de asé, biínna óti dóriyaré házinna 5-6 baza man foijjonto de asé, military de asé, sairgán jet biman aiyaré beca beci hámla ókkol gorér, beca beci de asé maramari ókkol gorér, ze zagat mazé de asé, e ókkol de asé accíl, Mongdu townor hañsat mazé Mongni farar héçe de asé, e ókkol accíl de héçe zaga hínor mazé de asé, beca beci de asé, tará dhoóñr dhoóñr de asé, fire ókkol gorér. Ar de asé, entú doriyar nafot doijjar héttuno de asé, aiyaré héndilla de asé, navy ókkol aiyaré de asé, military de asé, biínna óti házinna 5ta baza fán foijjonto de asé, dhoóñr dhoóñr mani ostro ókkol de asé, fire goijjé, héen hoór. Military de asé, ziyán thaim mani gáñthi de asé, 4 lombor gáñthi asé, 5 lombor gáñthi de asé, hañsá hañsí de asé, military ókkol foóñiccé goi. Tóile de asé, ere de asé, kintu duñraibar sombabona beci óiye hoór. Tóile nisottún aró news mutabek zana zadde, ziín de asé Mongnipara hoódde elaka híyan de asé, er dokolor mazé accíl buli hoiyóre ítara kessú elan goijjé de asé, zaga hínor mazé asé, beca beci ki goijjé, fire ókkol goijjé. Military de asé, uottú lamattú de asé, beca beci maijjé, maranor zoriya ítara de asé, kessú córi giyé, en hoitó sar. Tóile motamuti kintu hítara maramari goré, tóile Rohingya ókkol ziín asé, hítarattún de asé, geram sári lori zagói forer, ítarare kessú ikká giyé goi, kessú ikká giyé goi, kessú ekulai di mori zargói, ar kessú de asé, héçe asé de hínore loi zaiyóre bondi gorí raikké, eçé hottú military mare, eçé hottú mare, motamuti ziín de asé, decóitta ókkol ziín Rohingya decóitta ókkol de asé asé, hítarar uore moha mosibot, bipod de asé bekkún hítarar uore. Kintu aziya de asé, beca beci de asé military ókkole maijjé en hoór, uottún aiyóre de asé hawai hamla goijjé, nisottú aiyóre de asé navy ókkole hamla goijjé en hoór. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Tóile yián arekkán news or mazé lekédde, zibá de asé Bormar forastro montri adde military torfóttu asé de íba loi. Tóile zibá de asé Sinar forastro montri asé híba loi. Tóile goto hailla uggúa de asé kiyót boicce, ei Thailandor mazé asé uggúa boithókot boicce, boithókor mazé de asé Sinar forastro montri zibá asé, híbar torfóttun de asé clear gorédde ki, Bormar mutallek zodi honikka honokkán zodi endilla honokkán dece de asé ki gorédde óile zoruri, zorurotan zodi beci theliyar loi zadde óile híyan de asé bála no goríbo, hén hoiyóre cukkurbar din de asé Thailandor mazé de asé uggúa boithókot boicce de ére, de yián de asé Thailandor rajdháni asé, yiánor mazé de asé Bormar forastro montri adde ei Sinar forastro montri loi de asé hotábattir óiye de ére de asé, íbaye onusthanik bábe de asé mane ei mocuwara íbar mazé hotá yián de asé clear goijjé. Bormar bortomane ziyán hálot soler, ziyánor mutallek de asé, Bormar mutallek ar uggúa honikka zodi endilla ei mane beci theli loi zadde óile yián óile icára hoikká gorédde hoilé Amerikar torfór icára gorédde. Tóile yiánor mutallek de asé, yiántu Sinaye mane saf gorí de asé, Bormare ki gorédde yián, support gorédde yián, Bormare de asé Sinaye sáhazzo de yián, fottíyar zaga zaga de asé ki gorá zar, complete buzá zar. Yián óilde Iraburi Times or report. Kintu arekkán news yiánor mazé lekédde ki hoilé, tóile Arkanor elakar mazé de asé e bagiliyare military loiyóre maramari ónor zoriya beci manúic de asé gór sára, tor sára ói giyói, kessú mori giyói goi, kessú doriyat morer, ar kessú de asé e bagiye loi zaiyóre uttor mikká loi giyói goi, ar kessú de asé dokkín mikká loi giyói goi. En hálotor mazé basibolla zaga no faiyóre, táibolla gór no far, háibolla hána no far, tóile honó mikká táibar surot nai de thaimor mazé 300 foijjonto manúic de asé Bangladecór hékule faraiyé goi. Tóile Bangladecór hékule 300 foijjonto manúic faraiyé de hínore de asé wapes dibolla buli hoiyóre redi gorer, hén hoiyóre ekkán de asé hóbor uththé. Tóile yiánor mazé de asé, yián hóbor faiyé hoódde hoilé din de asé ítarar egana gucthí ókkol Bangladecór hékule kempor mazé asé de, ítara de asé decóitta ókkolore de asé hóbor hoiyé de, mane decór hékule ar manúic asé ítarare hóbor hoiyé de, tará manúic hínore de asé wapes dibolla ki gorer, sistem gorer, hén hoiyóre de asé news diyan de asé, de Arkan Express News or mazé yián de asé breaking news hísabe uththé diya. Tóile Bangladecór Teknafor de asé, buçot gorí aiccé de endilla 300 foijjonto Ruáingga de asé, ére dóri felaiyé. Tóile tarare de asé abar Mongdu wapes dibolla de asé ki gorer, surot gorer, hén hoiyóre. Tóile manúic zin de asé wapes dibolla hoór, héçe bútore kessú manúic de asé endilla duk faiyé de yó asé, ar kessú de asé ítarar maa baf bái beradar endilla mori giyé de yó asé. Tarfore de asé, eçé Bangladecór ekule de asé, mani tarare suzuk no de, tarare wapes dibolla sar, hén hoiyóre de asé leikké, yián óilde Arkan Express News or report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.